Ntawm no yog Npis Muas na. Kuv hais sob lus no ncaj nraim mus rau Ntxawm Qaum Ntuj na, uas yog Siv Yis Ntuj Neeb tus poj niam na. Ntxawm Qaum Ntuj, kuv hais rau koj, tam sim no kuv twb rov qab txiav plaub hau los, zoo li plaub hau tub rog, plaub hau thab ham los, kuv lam phav tau ob hlis no na, ces kuv yuav rov qab mus hloov cov phooj ywg rau tim ntuj qub qab teb quav lwm na, tim uas Siv Yis neb lub tsev na, tim uas cov yab mab yam nyob na los. Hnub puav tom ntej xwb rov mus. Kuv hais rau koj Ntxawm, ob tug xub xub mus pib tid ces txawm yog Siv Yis neb ntag na. Ob tug uas noj qab qab es ci nqaij tsw qij tsw dos ntxiag nyob tid ces yog neb ntag na. Cov yab mas, mab yam no mas lawv noj zaub xwb yam, ces yog thiaj tsis tshua haum neb. Tab sis koj ces koj yog Ntxawm Qaum Ntuj ces kuv tsis hais dab tsi ntau rau koj, tab sis kuv xav kom koj hais Siv Yis Ntuj Neeb na, fuab tais vaj ntxwv os. Npaj tas no mas nws teb rau kuv li no, nws hais tias yuav kom nws rov qab los tid ces yuav tsum kom kuv seb kuv them nyiaj npaum cas nws, them nyiaj npaum cas them kub npaum cas na. Kuv twb hais rau Siv Yis tias ob tug pib yog neb pib, kuv yog tus los tom qab xwb, kuv los pab xwb, mas kuv tsis muaj nyiaj them Siv Yis, kuv tsis muaj kub rau Siv Yis. Tab sis Siv Yis tshuav Siv Yis txoj hauj lwm, Siv Yis los pib tau, Siv Yis cia li kwv ceg khiav rov qab rau Alaska lawm. Tam sim no zaj dawb zaj ntsuab zaj liab phim nyuj vais phim koos kaim, lawv sib ntswg cuag ntiv tes no xwb. Mas Ntxawm Qaum Ntuj os, koj hais rau Siv Yis na, kom Siv Yis cia rov qab los lawv kuv qab tim no ceev npaum li ceev tau lawm. Rau qhov Siv Yis tus pib na, Siv Yis yuav tsum ua tus kav, Siv Yis yuav tsum ua tus xaus lawm. Es Siv Yis lam tso dog dig no mas tsis tau Ntxawm Qaum Ntuj. Yog Siv Yis tso dog dig no, kuv yuav kom cov zaj dawb zaj liab zaj ntsuab tim no tuaj saum fuab saum cua tuaj tom Alaska ces los tom neb tsev ces seb Siv Yis yuav ua cas li. Thaum lawv chim tuaj los Siv Yis cheem tsis tau li. Mas kuv xav tias koj yog Siv Yis poj niam na, koj yog Ntxawm Qaum Ntuj, kuv thov koj cia li kom Siv Yis los na, cia li kom nws los xwb tsis muaj question ask li ntag. Qhov ib yog tias Siv Yis tawv koj es Siv Yis tsis los na, kuv hais rau koj no, koj muab Siv Yis txiav, tsis pub Siv Yis tshuab qeej lawm. Thaum Siv Yis tsis tshuab qeej ces huab tais qaum ntuj tsis txaus siab rau Siv Yis os, rau qhov Siv Yis tsis tshuab qeej, Siv Yis tsis ua txoj hauj lwm ne os. Qhov thib ob na, yog koj muab nws txiav qeej tag na, nws tseem tsis los thiab. Ntxawm qaum ntuj, koj muab Siv Yis txiav kom txo lawm, muab nws txiav kom txo kiag ntag. Koj ua nqaij qab qab ua no tso saum rooj, tab sis koj muab Siv Yis txiav kom txo, koj muab kom txo tso ntawd xwb, kom Siv Yis ntse, Siv Yis nqhis, qhis Siv Yis qaub ncaug mas hu ntws lug. Es kom Siv Yis xav txog cov kua txob uas nyob tim no na. Siv Yis yuav noj kua txob ces kom Siv Yis los tim no na. Qhov thib ob no, yog koj muab nws txiav kua txob tag na, mas nws tseem tsis los thiab no ces ua no na, ntxawm qaum ntuj na. Tau ob peb hnub no Siv Yis hais tias tam sim no mas tsis txhob tsoob paum lawm, yog tus twg tsoob paum yog tau me nyuam dab xwb no. Siv Yis hais ntawd, ces koj muab Siv Yis txiav paum na, tsis pub Siv Yis ua li ntag. Siv Yis yuav xav ua kom Siv Yis los tim av 350, cov yab Mab Yam tim no, ces thiaj tso cai rau Xi ua. Tsis li ces muab Xi txiav peb yam no, peb yam no Xi tsis ua ces huab tais ntuj tsis zam txim rau Xi no. Es cov lus no mas kuv hais rau koj, koj hais rau Xi thiab koj siv rau Xi os, rau qhov Xi tsis kam los ne, Xi ke ub Xi ke no xwb ne. Mas hnub no koj pom xib hwb ntxawm qaum ntuj, kuv thiaj hais rau koj, koj hais thiaj hais tau Xi na. Yog koj hais tas Xi tsis mloog, peb yam kuv hais no txiav kiag xwb ntag. Siv Yis, hais nyaj rau koj na, koj yuav nyob li koj tsis tau na Siv Yis na. Tsis tau li, yus pom seeb huab tais ua ntxwv yus yuav tsum los kav yus cov neeg na. Tsam no koj yuav mus ua pej xeem ces kwv zaj tuaj tim koj xwb os.